א גוטן חודש כסלו טייערע בחורים, ס'איז די ערשטע ראש חודש וואס אונז celebrate מיר צוזאמען יעצט, און אט צוזאמען מיט ענק, מיט אונז אלע, אלע וואס האלטן מיט די שיעור, די טויזענטער מענטשן, און ס'איז געווען מענטשן וואס האבן מיך געשיקט pictures פון די airplane וואס זיי האלטן מיט, זיי download ן עס פארדעם וואס זיי האלטן מיט, האב איך איינער געפרעגט, הלמאי אויף די airplane איז דא שוין programs וואס מ'קען מיטהאלטן שיעורים, ווער ס'ווייסט ווער מ'קען reach ן out דארטן אז מ'זאל עס קענען זעהן אויכעט אויף די airline entertainment industry. ס'איז אמאל געווען א joke וואס ווען איך פלעג מאכן חסידישע airlines האט מען געהאט קענען מיטהאלטן די שיעורים but ס'איז גארנישט קיין joke, מ'קען מיטהאלטן שיעורים פון אנדערע מגידי שיעורים וואס זאלן מאכן הערליכע שיעורים אויף ענגליש, so פארוואס זאל נישט זיין למה נגרע? למה N-word? פארוואס זאלן נישט די אידישע אויכעט קענען מיטהאלטן? so די וואס קענען די אלע טויגליכע דארטן אין די airline industry, אדרבה שיקטס א אימעיל און פארלאנגטס אז די שיעור זאל קענען אויך ווערן נישט נאר אויף די וועלט נאר אויכעט בארץ ובשמים. היינט איז ליל שישי פרשת. וועלכע פרשה? תולדות. ליל שישי פרשת תולדות, היינט איז גע sponsor ט נאכאמאל לזכות אברהם חיים בן אסתר יענטע רויזע און חיה רחל בת ליבע זאל האבן א גליקליכע לעבן צוזאמען און זאלן זען נחת און זאל האבן עושר ואושר און אלע גוטע זאכן. און אויכעט האב איך געוואלט דערמאנען א אינטערעסאנטע זאך, דאס וואס היינט צופרי האב איך געזאגט אז twenty four six האט עס אנגעהויבן צו וויאזוי געשענט אזא זאך? בין איך געוואר געווארן די סוד אונטער די בייער. ס'איז געווען א יונגעלע, איך האב דאך דא תלמידים אין ישיבה וואס זענען צדיקים, אין די פרייע צייט גייט מען באזוכן אין שפיטעלער. איז געווען א יונגעלע וואס איז דארף האבן א רפואה שלימה, איך וועל געוואר ווערן זיין נאמען מערטשעם נעקסטע מאל וועל איך זאגן זיין נאמען מ'זאל זין האבן פאר רפואה שלימה, און ער גייט דורך שוועריקייטן, ס'איז אים גאר שווער, און גארנישט קען אים נישט געהעריג distract ן. און ממילא זאגט ער ער האט פארלאנגט און געבעטן מען זאל אים אויפשפילן ער זאל קענען מיטהאלטן די שיעור, און פאר די שעה, שעה און א האלב וואס ער האט געלערנט די שיעור האט ער נישט געפילט קיין pain, ער איז געווען אויף א אנדערע פלאץ, ער האט זיך אזוי באדאנקט און ער האט געזאגט אבער איך האב דאך נאר א twenty four six וויאזוי קען איך אויכעט מיטהאלטן די שיעור, האבן גלייך די טויגליכע די בחורים גלייך reached out צו twenty four six, און twenty four six האט גלייך געענטפערט אזוי הנני! נעשה ונשמע, קודם ארויפגעלייגט און נשמע, יעצט קען מען עס הערן, אבער נאך חנוכה האבן זיי געזאגט העט מען שוין אויך קענען זען, אזוי ווי שטייט והעיני תראינה מלכותך ותחזינה עינינו, מען וועט עס קענען זען מיט די אויגן אויך. ס'זאל זיין טאקע א רפואה שלימה פאר דאס קינד, און מען זאל אלע אידישע קינדער זאלן האבן א רפואה שלימה, און די וואס מוטשענען זיך נאך זאלן אויך קענען מיטהאלטן דאס, ס'זאל זיין א זכות פאר אלעמען. שוין, יעצט גייען מיר לערנען 26 פסוקים וואס וואס מען לערנט ליל שישי. און איין טאג אם ירצה השם אין די future העמיר אויך אביסל רעדן וועגן דעם וואס מען האט אין די כוונות פאר מען לערנט די לימודים אין חק, איז דא כוונות, כ'ווייס נישט איך זאל עס יא טון צו נישט טון, איך דארף מיך עס אויסלערנען געהעריג וואס דאס איז, די מילוי פון די ו' און די ד' און די י' ק' און די ו' ק' און די אלע זאכן, אבער דאס וועל מיר לאזן פאר אנדערס מאל און אפשר פאר די members only. וואס הייסט members? וועלן מיר זען. זאגט די הייליגע משנה, אך משנה משנה, sorry, זאגט די הייליגע תורה, זאגט די הייליגע תורה, תולדות כ ו, טאקע מען רעדט וועגן 26, אין פסוק י א ביז י ג. ביז שלישי און מיר גייען ווייטער. okay. ויצו אבימלך את כל העם, יעצט אז אבימלך איז געוואר געווארן אז דאס איז זיין ווייב, האט ער אנגעזאגט זיין גאנצע פאלק לאמר אזוי צו זאגן, הנוגע, דער וואס רירט נאר צו באיש הזה אין דעם מאן, ובאשתו און אין זיין ווייב, מות יומת, וועט געהארגעט ווערן. ופקד אבימלך את כל העם לאמר, ער האט באפוילן די גאנצע פאלק צו זאגן, דיינזייג לגברא, ווער ס'וועט מזיק זיין דער מענטש, הודאים. אירע איצא און זיין ווייב איז קטל איז קטל. ויזרע יצחק בארץ ההיא, און יצחק האט איינגעזייט דארטן אין דעם לאנד, וימצא און געטראפן בשנה ההיא, אין יענע יאר, זעסט עס ר' בארץ ההיא און בשנה ההיא, מאה שערים הונדרעט מאל וויפיל ער האט איינגעזייט, ויברכהו השם האט די אייבערשטער אים געבענטשט. וואס מיינט צו זאגן די בארץ ההיא בשנה ההיא? האב איך געזען פון איינעם שטיין, איך דארף מיך געדענקן ווער ס'זאגט וואס, אבער איז איינער פון די מפרשים זאגן אז ס'איז געווען אין יענע לאנד און נישט געווען אזוי גוט דעמאלטס זאל וואקסן תבואה, און נאך א זאך איז געווען יענע יאר וואס איז געווען א הונגער יאר, און פארט איז געשען אז ער האט איינגעזייט איז הונדרעט מאל צוריק געוואקסן, איז געווארן גלייך. א wow, יצחק קומט זיך אן דא, און פלוצלינג גלייך איז ער די top פון די פון די די אידן זענען גלייך אלע די biggest געווינערס פון די Nobel Peace Prize, זיי קאנטראלן די וועטער, זיי קאנטראלן די תבואה, זיי קאנטראלן אלעס. איז ר' יצחק בארעא ההיא ואשכח בשעת ההיא על חד מעבד שערוי ברוך השם די אייבערשטער האט אים געבענטשט אז ס'איז אריינגעקומען אזויפיל אז ער איז געווארן ממש רייך, פארוואס? ווייל ער האט נישט נאר געמאכט אסאך, נאר ער האט געקענט פארקויפן דאס פאר מער געלט ווייל ס'איז נישט געווען, ס'איז נישט געווען, so מילא איז געווען מער מער א דבר וואס איז געווען חשוב. ויגדל האיש און איז גרויס געווארן דארטן, וילך הלוך וגדל, און ער איז געגאנגען און גייענדיג און וואקסנדיג זיין פארמעגן האט זיך געהאלטן אין איין פארגרעסערן, וגדל און גרעסער עד כי גדל מאוד, ווילאנג עס איז זייער גרויס געוואקסן, ס'איז שוין געווארן אזוי אז ס'איז געקומען צו jealousy, ורבו גבריא, ואזל אזל רביה, עד דרבו לחדא. ויהי לו און ס'איז געווען פאר אים מקנה צאן, פיר פון שעף, און מקנה בקר און פון רינדער, פארוואס שטייט צאן און בקר אפגעטיילט, איז דא וועגן ער האט געטון מעשר, און ווען מ'טוט מעשר קענסטו נישט combine ען די צוויי, so ער האט שוין געטון מעשר דעמאלטס, דאס איז איינע פון די סיבות פארוואס ער האט געהאט אזויפיל געלט, איז ווייל ער האט מעשר געווען, און ביי מעשר, פארוואס שטייט, פארוואס קען מען דאס, ביי מעשר שטייט אז מ'קען זיך בחנני אזוי, מ'קען, מ'קען, מ'קען מיך test ן מיט דעם, זאגט דער אייבערשטער, אז ווער ס'האט עשר תעשר, דאס געבן, עסטו רייך ווערן. און מעשר קומט פון די ווארט מעשר, פון צען. איינס פון צען, right? So, ועבידא רבא, אין א גרויסע ווערטשאפט, רופט טייטש דא. זיין פארמעגן האט פארלאנגט אסאך ארבעט, ויקנאו אותו פלשתים, פארשטייט זיך. ס'האט זיך אנגעהויבן. די פלשתים זענען plain און simple jealous געווארן. והוו ליה גייסי אנא וגייסי תורי, ופחנא סגי, וקני' בי פלשתאי. וכל הבארות, און אלע ברינעמס, אשר חפרו עבדי אביו, וואס די קנעכט פון זיין טאטן האבן געגראבן, בימי אברהם אביו, אין די צייטן פון זיין טאטן אברהם, סתמן פלשתים האבן די פלשתים פארשטאפט, וימלאום עפר און זיי האבן עס צוגעשטעפט מיט ערד. זיי covered it up, זיי האבן עס צוגעמאכט. וכל בארה דחפרו עבדי אבי, ביום דאברהם אבי, טמונין פלשתאי ומלאין עפרא. מיין טאטע האט מיר פארציילט אמאל, ער פלעגט דאווענען אין סאלקא בית מדרש אין וויליאמסבורג, ביי רבי לעזער פיש, זכר צדיק לברכה, געווען פון די פריערדיגע צדיקים, און ער איז א מחותן מיט טאהשער רבי, זיין זון איז א איידעם מיט טאהשער רבי, דאכט זיך מיר. יא. און עס איז געווען דארטן א מורא'דיגע פלאץ, מען פלעגט, מיין טאטע האט געהאט א סדר הלימוד ער פלעגט פארלערנען דארטן, אז האט מען געענדיגט דארטן, יעדע 7 יאר האט מען געענדיגט בבלי, ירושלמי, מיט מיט חסידישע ספרים, מיט א גאנצע אייגענע סדר היום וויאזוי עס איז געגאנגען, און מען פלעגט דארט זיצן לערנען, און איך געדענק נאך אפילו ווען איך האב געדאווענט דארטן, איז געווען אלע ספרים, האבן זיי געהאט א ריזיגע library, אלעס איבערגעבינדן, special פאר די בית מדרש, עס געהאט זייער אייגענע cover, אלעס איז געווען די זעלבע cover, עס האט נאר געהאט אינדרויסן די נאמען, און מען פלעגט דארטן זייער אסאך לערנען, עס איז געווען א מורא'דיגע מקום תורה. שפעטער זענען אנגעקומען מענטשן אנדערע, און זיי פלעגן רעדן ביים דאווענען פאליטיק מיט זאכן, און עס האט אים זייער שטארק געבאדערט, האט ער ביי שלש סעודות תורה געזאגט פרשת תולדות, כל הבארות אשר חפרו עבדי אבי בימי אברהם האט ער געזאגט, אלע תפילות וואס מען האט דאס אלע בארות סתמן פלשתים האבן די פלאשערס פארשטאפט, און ווי מראים אויף די פלאשערס זאגט מען די אלע וואס רעדן ביים דאווענען, זיי שטעפן צו די בארות וואס מען גראבט. ויאמר אבימלך אל יצחק, האט אבימלך געזאגט פאר יצחק, לך מעמנו, גיי פון דא, כי העצמת ממנו מאוד, ביסט געווארן אסאך שטערקער און גרעסער פון אונז, אפילו פונעם קעניג, דו מאכסט שוין צופיל געלט דא, נא, ס'טויג נישט. ויאמר אבימלך ליצחק, איזיל מעמנו, הרי תקיפת מננו לחדא, דו ביסט צו גרויס פאר אונז, דו מוזט אפפוצן פון דא. וילך משה, וילך משם יצחק, און יצחק איז פון דארטן געגאנגען, ויחן בנחל גרר, און גערוהט אין נחל גרר, וישב שם, און האט זיך באזעצט דארטן. ואזל מתמן יצחק ושרה בנחלה דגרר ויסב תמן. וישב יצחק, און יצחק האט זיך אהינגעקערט, ער האט זיך צוריקגעקערט און אויפגעגראבן, נאכאמאל אויפגעגראבן, ויחפור את בארות המים, ער האט אויפגעגראבן די בארות המים אשר חפרו בימי אברהם אביו, וואס מען האט געגראבן אין די צייט פון זיין טאטן אברהם, וסתמן פלשתים, און די פלשתים, פלשת האב איך געוואלט זאגן, די פלשתים האבן זיי פארשטאפט, אחרי מות אברהם, נאכדעם וואס די טאטע אברהם איז געשטארבן, ויקרא להן, און האט זיי גערופן שמות די נעמען, כשמות אשר קרא להן אביו, די זעלבע נעמען וואס זיין טאטע האט זיי גערופן. ותב יצחק, יצחק איז צוריק געגאנגען וחפר את בארה דמיא, און האט אויפגעגראבן די בארים פון וואסער דחפרו בימי אברהם אביו, וטמונן פלשתאי בתר דמית אברהם, וואס די פלשתים האבן צוגעדעקט, וקרא להן שמהן, און זיי גערופן די זעלבע נעמען, כשמהן דקרא ליה אביו, וואס זיין טאטע האט גערופן. ויחפרו עבדי יצחק, און די עבדים פון יצחק האבן אויפגעגראבן בנחל, דארטן ביי די נחל, וימצאו שם, און זיי האבן געטראפן דארט, באר מים חיים. א ברונעם מיט קוועלעדיגע וואסער. אזוי ווי אונז ווייסן מיר ס'איז דא א הייליגע ספר באר מים חיים וואס דארטן ליגט אין מים אלא תורה דארטן איז דא אויכעט מורא'דיגע וואסער מען קוקט אריין דארטן זעט מען אז מען האט א טעם אין שבת קען מען עס לערנען אינעווייניג וחפרו עבדי יצחק בנחלה ואשתכחו תמן בירא דמיין נבין ויריבו אוי אוי ס'קומט צו קריגן זיך wow מ'האט זיך גענומען קריגן רועי גרר די פאשערס פון גרר האבן זיך גענומען קריגן עם רועי יצחק מיט מיט די פאשערס פון יצחק לאמר אזוי צו זאגן לנו המים די וואסער געהערט פאר אונז יא אמת דו האסט עס אויפגעגראבן ווייל ס'קומט פון אונז. ויקרא שם הבאר מ'האט אנגעהויבן צו רופן דעם נאמען עשק כי התעסקו עמו ווייל די עסקנים האבן זיך אריינגעמישט ניין כי התעסקו עמו מיינט צו זאגן ווייל זיי האבן זיך באשעפטיגט מיט אים יצחק מיט די קריגעריי און די גאנצע עבודה. און נצור רבותא דגרר עם רבותא דיצחק, למימר, די לנו מיא, ס'איז אונזער וואסער, וקרא שמה דבירא עשק, אריות עסקו עמיה, ויחפרו באר אחרת, און זיי האבן געגראבן אן אנדערע באר, ויריבו גם עליה, און זיי האבן זיך געקריגט מיט דעם אויך, ויקרא שמה, מען האט געגעבן דעם נאמען שטנה, שטנה מיינט א שטערונג, אזוי ווי שטן, וחפרו בירא אחורי, און נצור אף עליה, קרא שמה שטנה, ויעתק משם. און ער האט גערופן, און ער האט זיך אוועקגערוקט פון דארט אין זיין געצעלט, ויחפור און געגראבן באר אחרת, אן אנדערע גרוב, ולא רבו עליה, און אויף דעם האט מען זיך שוין נישט געקריגט, ויקרא שמה רחובות, און ער האט גערופן דעם באר, האט ער גערופן רחובות, ויאמר, און האט יצחק געזאגט, פארוואס רוף איך עס רחובות, כי עתה ווייל יעצט, הרחיב ה' לנו, האט דער אייבערשטער פארברייטערט פאר אונז, ופרינו בארץ, און מיר וועלן זיך פרוכטבארן אינעם לאנד. רחובות הנהר נחלי ימינו מים עמוקים אילי משתבינו תוצאותיו חמשים שנה בינה המינים נוצר רבבש. זעט מען די רחובות מיט אלעס קוקט אויס ווי דא plain ווי קוועלער מיט זאכן but אלעס ליגט טיפערע זאכן אין דעם אויכעט. ואסתלק מתמן, און איז אוועקגעגאנגען פון דארטן, וחפר בארה אחרי, און ער האט געגראבן נאך א באר, ולא נצאו עליה, מען האט זיך נישט געקריגט אויף דעם, וקרא שמה, און האט אנגערופן דער נאמען רחובות, ואמר, הרי כאן הבטיח ה' לנו, ונפש בארה. פסוק כג. ויעל משם, און ער איז ארויפגעגאנגען פון דארטן, באר שבע, קיין באר שבע, הסתלק מתמן לבאר שבע. וירא אליו ה' בלילה ההוא, און דער אייבערשטער האט זיך באוויזן פאר אים אין יענע נאכט, ויאמר, און ער האט געזאגט אזוי, אנכי, איך בין אלוקי אברהם אביך, דער גאט פון דיין טאטן אברהם, אל תירא האב נישט מורא, כי אתך אנכי, איך בין מיט דיר, וברכתיך און איך וועל דיך בענטשן, והרביתי זרעך און איך וועל פארמערן דיינע קינדער בעבור אברהם עבדי וועגן מיין קנעכט אברהם. ויתגל אליו ה' בלילה ההוא ואמר, אנא אלוקי דאברהם אביך, לא תחדל, לא תדחל, האב נישט מורא, הרי בסעדך ממרא, וברכינך, ואשגל ית בנך, בדל אברהם עבדי. ויבן שם מזבח, און האט דארטן געבויט א מזבח, ויקרא און האט אויסגערופן בשם השם, ויט שם אהלה און האט גענייגט דארטן די זיין געצעלט, ויכרו שם עבדי יצחק און די קנעכט פון יצחק האבן דארטן געגראבן באר נאך א גריב, ובנו תמן מטבחה, וצלי בשמה דהשם, ופרסי תמן למשכנם, וכרוי תמן עבדי יצחק בירו, ואבימלך הלך אליו מגרר, און דער קעניג אבימלך איז געקומען צו גיין צו אים מגרר פון גרר, ואחוזת מרעהו און א גרופע פון זיינע פריינט, און פיכל שר צבאו, און פיכל זיין מיליטער הויפט, זיין גאנצע administration פון אבימלך איז געקומען צו גיין, א גרויסע מיטינג איז געשען דא, וואס איז געשען? ואבימלך עשה לבשר מגרר, וסיעת מרחמוי, ופיכל רב חילם. ויאמר אליהם יצחק, האט יצחק געזאגט פאר זיי, מדוע באתם אלי, פארוואס ביסטו געקומען צו מיר? ואתם שנאתם אותי, האסט דאך אונז, האסט דאך מיך פיינט, ותשליכוני מאתכם, האסט דאך מיך אוועקגעשיקט פון דיר, so וואס קוקסטו מיך נאך, וואס קומסטו מיר נאך דא, וואס גייט דא פאר, what's this meeting all about? ואמר להון יצחק, מה דין עשיתון לבתי, ואתן שנאתון אותי, האסט דאך מיך פיינט, ושלחתוני מלבשכם, האסט דאך אונז אוועקגעשיקט פון ענק. ויאמרו, האבן זיי געזאגט, ראה ראינו, אונז האבן געזען איין זאך, כי היה ה' עמך, ברודער, דער אייבערשטער איז מיט דיך. ונאמר האבן געזאגט צו זיך אזוי, פארשטיי, תהי נא אלה, זאל זיין א שבועה בינותינו, צווישן אונז, בינינו וביניך. ס'טייטש אזוי, ס'איז ס'איז שוין דא א שבועה צווישן אונז, צווישן דיין טאטע מיט אונז, ס'איז שוין געשען א שבועה, so ס'זאל זיין בינינו וביניך, זאל שוין אויך זיין צווישן מיר און דיר, ונכרתה ברית עמך, לאמיר מאכן א Abrahamic accord, אברהם accord, נאך פון טאטן אברהם. וואס ער האט שוין געמאכט א בונד, לאמיך שוין אויך מאכן א בונד. ואמרו האט געזאגט מחזו חזינו, הרי הוה מימרא דהשם בסדר, ואמרנו, תתקיים כל מימתא דהוה בין עם אבותינו, ביננו ובינך, ונגזר קים עמך. אם תעשה עמנו, וואס איז די ברית? וואס איז די בונד? אז אויב ס'וועט זיין מיט אונז רעה שלעכטס, אם תעשה, אויב דו וועסט טון מיט אונז שלעכטס, כאשר לא נגענוך, אזוי ווי מיר האבן דיך נישט אנגערירט, וכאשר עשינו עמך, אזוי ווי מיר האבן נאר געטון גוטס מיט דיר, רק טוב, נאר גוטס, ונשלחך בשלום, אונז האבן דיך אוועקגעשיקט מיט פרידן, אתה, אתה, ס'איז צוויי אתא'ס, איינס מיט א אלף און איינס מיט א עין, אתה, דו, אתה יעצט, יא, דו טו עס אויך מיט אונז יעצט, ברוך השם, דו ביסט די געבענטשטער פונעם גאט. אם תעבד עמנו בישו כמו דלא עסקנינך, וכמו דעבדנו עמד לכל טוב, און שלחינך בשלום, עד כאן בריכה דהשם. אזוי, גע sign ט, און guess what, ויעש להם משתה, מ'האט געמאכט א גרויסע party, א משתה, א סעודה, א מאלצייט רופט ער עס, ויאכלו, מ'האט געגעסן, וישתו, מ'האט געטרינקן, און מ'איז געזיצן ברידערליך, ואבלו משתיו, ואכלו ושתו. שוין. וישכימו בבוקר, מ'שטייט אויף אינדערפרי, וישבעו איש לאחיו, און זיי האבן געשוואוירן איינער צום צווייטן, ס'איז געווען די ceremony פון די שבועה, וישלחם יצחק, יצחק האט זיי אוועקגעשיקט, וילכו מאתו בשלום, זיי זענען אוועקגעגאנגען מיט אים אין פרידן, ואקדמוהו בצפרא, וקיימו גבר לאחי ושלחינו יצחק, ואזלו מרבותי בשלום, בשלום, מען איז אוועקגעגאנגען מיט פרידן. ויהי ביום ההיא, און ס'איז געווען אין יענעם טאג, ויבואו עבדי יצחק, זענען געקומען די קנעכט פון יצחק ויגידו לו, און זיי האבן אים דערציילט, על אודות הבאר אשר חפרו וועגן די ברונעם וואס זיי האבן געגראבן, ויאמרו לו, און זיי האבן געזאגט צו אים, מצאנו מים, מיר האבן געטראפן וואסער, והוה ביום ההיא, ואתו עבדי יצחק וחויוה ליה לעסק בירא דחפרו, ואמרו ליה, אשכחנא מיא, אשכחנא מיא, מיר האבן געטראפן וואסער. ויקרא אותה שבעה, און מען האט עס גערופן, דו האסט דאך שבעה, דו האסט דאך געמאכט די שבועה. לאמיר עס רופן די שבועה וועגן די שבעה וועגן די שבועה. על כן שם העיר האט מען גענומען דעם געגעבן א נאמען פאר דעם שטאט באר שבע עד היום הזה וועגן וועגן דער שבועה. קרויותא שבעה על כן שמו דקרתא באר דשבע עד יומא הדין. ויהי עשיו, זאגט דער פסוק, איז עשיו דאמאלס געווען בן ארבעים שנה, ער איז געווען פערציג יאר אלט. ויקח און עס איז געקומען שוין שידוכים. און ער האט גענומען אשה א פרוי, את יהודית בת בארי החתי. Ironically, עשיו, זיין ווייב האט געהייסן יהודית. Interesting. בת בארי החתי, פון די חיתים, נישט פון די, נישט פון זיין family, נאר פון די חיתים, פון די כנענים האט ער גענומען. ואת בשמת בת אילם, אויך החתי. So ער האט גענומען צוויי Hittites, צוויי חיתישע מיידלעך האט ער גענומען. און אונז ווייסט מען דאך אז די טאטעס האבן נישט געוואלט מען זאל נעמען די קינדער שידוכים פון די פעלקער, והוה עשיו בר ארבעין שנין, איז געווען פערציג יאר, און נשוי ואיצט האט חתונה געהאט מיט א פרוי ית יהודית בת בארי החתאה, וית בשמת בת אילון החתאה. זאגט דער פסוק ותהיינה מורת רוח ליצחק ולרבקה, ס'איז געווען ווי ווידערשפעניג איז פארן גייסט פאר יצחק און פאר רבקה, ס'האט געגעבן זייער אסאך צער, ווייל זיי האבן געדינט עבודה זרה דארטן אינדערהיים, האבן זיי געדינט עבודה זרה דארטן. און ס'געט פארשאפט צייט דא, קומסט אייס מזין, קומסט מיר דא דינען עבודה זרה, און די עבודה זרה איז געווען דארטן, והוו מסרבין ומרקדין על מימר יצחק ורבקה, זאגט רש"י אז די עבודה זרה וואס זיי האבן געטון דארטן איז געווען מיט smoke, זיי האבן גע smoke ט אין די doors, אין די הויז דארטן, און ס'האט געמאכט אזוי שטארק אז ס'האט געמאכט בלינד יצחק, זיי האבן גע hotbox ט דאס פלאץ, זיי האבן אנגעצינדן דארטן קטורת מיט זאכן פאר די עבודה זרות, און ס'איז געווען א געפערליכע פראבלעם דארטן, אזוי ווייט, זאגט דער פסוק ווייטער, ויהי כי זקן יצחק, יצחק איז שוין געווען עלטער, ותכהין עיניו, און ס'איז שוואך געווארן, פארטונקלט געווארן זיינע אויגן מראות פון צו זען, זאגט רש"י, ותכהין בעשנן של אלו, פון די אלע smoke וואס זיי האבן גע smoke ט, שהיו מעשנן, זיי האבן גע smoke ט ומקטירות און זיי האבן מקטיר געווען לעבודה זרה. דבר אחר, נאך א אנדערע פשט איז עס איז נישט געווען דעמאלטס, ס'איז נאך געשען פארדעם, בשעת ווען מ'האט פון די פון די רויעך פון די ווען מ'איז געווען אויפן מזבח, נישט די רויעך, פון ווען ער האט מק ער האט געוואלט די טאטע האט אים געוואלט ארויפלייגן אויף די עקידה, האט וואס איז געשען דעמאלטס, האט זיך דערעפנט די הימל און ער האט געזען די מלאך השרת וויינען, און די טרערן פון די מלאך השרת זענען אריינגעגאנגען אין זיין אויגן, און וועגן דעם זיינע אויגן זענען שוואך געווארן פון זען. און נאך א פשט איז געווען. כדי יעקב זאל קענען האבן די ברכות, האט אים דער אייבערשטער אונטערגעשיקט אזא מין בלינדקייט, אז ער זאל נישט קענען זען ווער ס'איז, ווייל ער האט דאך געוואלט בענטשן, מ'וועט שוין זען, מ'וועט זען יעצט די מעשה. ויקרא און ער האט גערופן את עשיו, זיין עשיו בנו הגדול, זיין גרויסן זון, ויאמר אל אליו און האט אים געזאגט, בני! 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 ויאמר אליו האט ער געזאגט, הנני! און דא! והבקעת צייב יצחק ואלקי אנוי מכון יא טאטי, יקראו את עשו ברי רבא, ואמר לי ברי, ואמר לו, הא אנא, איך בין דא. ברוך השם לעולם אמן ואמן, מיט שוין מארגן מען continue ווייטער.